Oke guys, pagi ini kita kedatangan Honda CR-V. Beliau ini ingin mentreatment mesin mobilnya. Keadaan mesin mobilnya kita lihat seperti ini. Jadi banyak kotor-kotor, jamur. Jadi nanti kita treatment pelan-pelan lah, seperti itu. Jadi untuk kondisi seperti ini rentan konslet ya, karena kelistrikan semua. Ini kan termasuk hybrid ya, jadi ini yang harus ditutup itu bagian sini. Ini nggak boleh terkena air di bagian ECU ini. Nanti kita akan tutup, nanti kita akan bersihin secara mendetail. Selepas itu ini juga sudah kita copot, bagian ini semua, ini karet-karet sudah kita copot. Jadi nanti akan kita bersihkan. Nanti untuk hasilnya saya akan tampilkan di video ini.